Okay sama datai ngagai channel aku Kevin Bin. Okay sehari tu bisi pengawa mimit iya nya enda ga besu mimit endar uhh bisi COD babi kini ngagai sama laju. Bisi orang order babi ngagai sama laju. Kitai meda right. Okay guys, diatu uh, benung COD, COD ngagai sama laju kin. Uh, COD sate lah. Sate DJ Pop. Ti kita akan order ulih asuh page ya DJ Pop ba Facebook. Ba YouTube pun bisi saya ku yang ku channel. Okay. Tu pun jalai ya guys. Jadi hari tu uh, kira ke kenira ngau tu ni. Ari flyover J5 ngagai Simpang Bakun. Semua double lane lah ditu. Cukup manah. Enda laju nya aja. Kadang mesti speed trap. Hmm. Jalan lurus guys. Enda tau laju. 90 18. Atau tu batu 15 nya. Padah ko enu kami bebeli ke jagung nya. Aa tau iya aa CTC nya. Kita U-turn masuk dalam kin parking mana mana iya meh kelabuh ke parit. Cukup mayuh ti jual ditu. Tu meh aa tamu 15 ka CP iya. Aa endur tamu nya tadi enda jauh ari simpang Sebauh. Aa tu simpang Sebauh tu. Depan enggau rumah Robert. Okay guys, kita datai ba endur simpang Bakun. Ha, tu bisi flyover gaga orang tu. Enggau tembu-tembu. Ha. Eh, bukan depan ni. Salah. Simpang Bakun. Ayo. Ayo. Nah, flyover ya. Okay lah udah fly over nya bedau isi. Masuk kiri. Oh, tu orang nya tau. Jam begembira ku orang. Happy hour tau itu lemai hari. Yang enda bendar ti kita pulai ke Bintulu. Stin dua ko Kuala. Okay guys. Nama kita dah meda uh, Telco Tower tu nanda ke simpang Semelajau betul. Eh Semelajau, Semelaju. Samalaju Industrial Park, Taman Perindustrian Samalaju. Oh, wah malah kawan gawa ditu. Ni, saya biasa biasa. Tu kumbai orang saya musuh Brunei orang itu. Tadi ka datai tu. Okey, enggau ku nganjung tu sebenar iya dia ke tu fresh metal tu. Lah arap ke nyampe lah. Sekejap ke bos. Datai dah. Cukup sai kilan tu. Woo. Untung sapa ke. Samalaju Port. Ti pun ulih masuk lagi depan gate aja nyangkai ke aja. Mupuk ulih Bintulu enda lama pengawa tu nganjung aja ukai enggau orang makai dia nama dep nganjung ja. Ok mupuk pulai Bintulu baru asuh DJ. Jalai shortcut ari Bakun sida Bakun ngagai Rawa Semalaju benung ti naik taraf guys slow slow ada laju. Simpang Bakun. Ya, mega Bakun. Macam masuk. Bye. Steady. Okay guys, nya meh tadi video uh, video pandai lah. Uh, maya aku ke nganjung sate, sate babi ngagai Semelaju meh. Uh, nya tadi pengawa saritu meh. Uh, okay, minta tulung anjung meh. Okay ga, nadai nya masalah meh. So terima kasih ngagai kita ke udah meda channel aku. Uh, like, share and subscribe lah munyi ku orang. Okay ga. Untuk ka ngambi uh, ambil gaji dulu. Okay. Okay, umai ke mari juga. Hehe. Okay, terima kasih ya. Bye bye. Ila, mau baru au. Ba video ke bukai meh. Nah, kini ngintai kini udah tau. Uh, main drone kini kita. Uh, jadi jaga SOP. Tu lah. Okay. Bye bye.